this is rather a planned maintenance by our bulk supplier Rand Water. So this means that customers can expect reduced water pressure and in some areas no water. Arhente ejongene nonkinkisho lwamanzi eRhawutini iJohannesburg Water libongoza uluntu ukuba luwasebenzise ngononophelo amanzi nanjengoko iza kuqala iphulo lokulungisa iziseko zamanzi kwiveki ezayo. Inkonzo yesipolisa kwiphondo laseNtshona Koloni ithi kufuneka izenzo zokubulawa kwamapolisa esemsebenzini zithathwe njengokuncatsha umbuso. Sinamkele kwindaba zethu ngokuhlwanje yandamba ndodwa ndamba nophumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Botani Mzonsundu. Iqumrhu elijongene namanzi eRhawutini iJohannesburg Water libongoza abahlali bezixeko zalommandla ukuba basebenzise amanzi ngononophelo nanjengoko kuzophazamiseka iinkonzo zamanzi isithuba senyanga neentsuku ezisixhenxe ngenxa yokulungiswa kweziseko zamanzi. Amagosa ajongene namanzi athi oluphazamiseko luza kubangela ukuba amanzi aphume kancinci kodwa oko akuthethi ukuba aza kuphela nya. Amagosa ajongene nococeko lwamanzi eRhawutini athi abahlali mabangaxhalabi ngenxa yophazamiseko lwamanzi ekulindeleke ukuba luqale kule veki zayo. Kwimimandla eliqela aza kuphazamiseka kancinci amanzi, nangona kunjalo ikhona imimandla engazuba nawo konke. Oluphazamiseko lweenkonzo zamanzi luzaqala ngomhla wama-24 kule nyanga ukuya kumhla wama-29 kuJulayi. This is not a total shutdown, but this is rather a planned maintenance by our bulk supplier Rand Water. So this means that customers can expect reduced water pressure and in some areas no water. So it's not a shutdown, but the water pressure will definitely be reduced. Ukanti kwenziwe amalungiselelo oqinisekisa ukuba izibhedlele neekliniki ezokuchaphazeleka ziziselwa amatanki amanzi. Johannesburg Water is assisting our residents by providing alternative water supply. So we will have a combination of roaming water tankers and stationary water tankers. So stationary water tankers will be positioned at critical areas that we've identified, such as hospitals and clinics and old age homes around the city. And then we'll have roaming water tankers, which will be moved around the areas that will be affected. And as we mentioned, we are working very closely with our ward councillors in terms of identifying areas that will be critically impacted and where we need to position our resources in terms of the roaming water tankers. Kubongoza abahlali baseRhawutini ukuba bakhe amanzi bawagcine ezindlini ukulungiselela izintsuku zokulungiswa kweziseko zamanzi kwisixeko saseRhawutini. Inkokeli ye-EFF umnumzana Julius Malema nonogada wakhe uAdrian Snyman bavele enkundleni kwakhona namhlanje nalapho bajengene nezithyolo zokusebenzisa umpu esidlangalaleni kwitheko lalombutho lokufinca iminyaka emihlanu eMdantsane ngo-2018. LokaMalema umile kwelokuba njengomntu onamava okusebenzisa umpu wayephethe umpu wokudlalisa owawungenabungozi nakubani na owayekho kweli theko. Uvakalise ukungaxoli uJulius Malema ngokurhuqelwa enkundleni ngento athe liyelenqa lezepolitiki. Uhlabele mgama esithi imibuzo ebuzwa kuye ibifanele okokuba ixoliswe kumapolisa yekho ngomhla wesiganeko njengoko anikezela ngobungqina obufungelweyo. This matter was advocated for by AfriForum. This was no issue, Your Worship. That's why no one picked it up. There was no issue at all. When they saw something that they can use to politically discredit me, they pressured the NPA to prosecute even where there is no issue. I'm now being made to answer a statement which does not implicate me. Why the officers of the court who were there on that day, who could be the most reliable witnesses of all witnesses, were left out. Some of these questions as to where were you parked? Were you sleeping? Were you eating? You went to fetch food. What time? I can't answer for that. They must answer for themselves because they were since invited to come and give their statement. Ngelixa uMantyi exelele lokaMalema ukuba lo mbango ungazange ude ufike enkundleni ukuba wayechazile kwiziko iJoint Operations Centre
ukuba baza kusebenzisa umpu kwitheko labo. If they were aware that the act would be performed and with what it was shown to them, we would not find ourselves here today. There's no such a requirement. No, I fully agree there's no such a requirement at all. Do you agree it's logical that if they had known and this video went viral, they would have been aware to say it was disclosed to us? Ukanti isigwebo siza kuyiswa ngomhla wokuqala kuNovemba walunyaka. Inkonzo yesipolisa kwiphondo laseNtshona Koloni ithi kufuneka izenzo zokubulawa kwamapolisa esemsebenzini zithathwe njengokuncatsha umbuso. Esi siphakamiso sizemva kokubulawa kwepolisa eliphuma esikolweni nelidutyulwe labulawa ngethuba komiswa izithuthi kwilokishi yaseKhayelitsha eKapa. UConstable Akho Nzingo ebeneenyanga ezintandathu kuphela esebenzela inkonzo yesipolisa. Inkonzo yesipolisa iveze ukuba ukubhubha kukaConstable Akho Nzingo sisiganeko sesihlanu sokubhubha kwepolisa lisemsebenzini kweliphondo kulonyaka. UNzingo wadutyulwa ngethuba esenza umsebenzi wokumisa izithuthi zeziqoqo eSide B kwiveki ephelileyo. Here in our province in Western Cape, we have lost many police officers due to hardcore criminals. The ratio of the police of Khayelitsha and the ratio of the community at Khayelitsha is a big problem. Abahlobo usapho ogxa bakhe kuquka nabahlali bebedibene kule nkonzo yesikhumbuzo ngelokunika imbeko kuConstable Nzingo nobeneminyaka engama-30 ubudala. Imazile kakhulu wona kakhulu. Noko iyehla ke laa nto ibuhlungu khona kupheli kakhulu. Ngoba loko sibangathi singambona nganye ixesha singabi nawubhiliva uba akekho. Phambi kokungena kwinkonzo yesipolisa, uNzingo wawongwa njengosompempe wonyaka weSAFA eKapa ngo-2016. South Africa as a whole, they lost someone who was a mentor and a teacher to the young referees. He was not only a referee, even though now he took a break from refereeing because he had to join subs. He was still young. He was someone that was going to back into professional refereeing. Ngelixa uphando olwenziwa ngamapolisa amalunga nokubhubha kukaConstable Nzingo lusaqhuba, akukabanjwa mntu kuza kuthi ga ngoku. Usapho lwakhe lulungiselela ukumbeka kwikhaya lakhe lokugqibela emthatha kwiveki ezayo ngomgqibelo. Umntwana enkosi uZolani Mkiva ongusosiba jikelele wenkonkolo yeenkokheli zomgquba kweli Contralesa umemelela uluntu ukuba lusebenzisane nee-arhente zomthetho kunye neenkokheli zemveli ngokuthi ludize elubala izenzo ezigwenxa emabhomeni. OkaMkiva ukuthetha oku emva kweengxelo zakutshanje zokusweleka kwabakhwetha abahlanu eMpuma Koloni kwezi veki ezimbalwa liqalile ixesha lokwaluka lasebusika. Tsikinoyiya utyelele usapho lushiwe ngunyana walo eNtlaza. Kukule lali yaseNtlaza Cebukuhle libode nalapho abakhwetha abathathu bebegcinwe emzini uthile emva kokwaluka. Oxelenga njengomelusi wegusha uthi wazibonela abakhwetha ababini besiya kuhlanjwa emlanjeni njengophawu lokuba sele kumbovu kuba benzelwe umgidi, kodwa omnye wabo waswelekela emlanjeni apho. Into eyenzeka ke ngoku uyabazi abantu babuye bamthatha bamka nabo ke ngoku bemka kwabunje bona abantu ngotata bedlula apha besithi yabo so lo tata ngoyodlula babuye sithi ke ngoku utshone umkhwetha apha. Usapho lukaMandiphumle Bhongo obeneshumi elinesihlanu walibonayo ilanga luthi akakhange aphatheke embengwane ethontweni yena njengoko kuvame ukwenzeka ubukhulu becala. Asirhaleli into ngoba umntwana bephethe kakuhle kukhankatha. Akho nto siyivileyo ukuba bephathe kanjani, amanzi bewafumana. Ungekho nto nokutya bekufumana. Kuye kafika nje ke ophelelwa ngamandla. Noxa nje kungekho waziyo okwangoku izizathu zokusweleka kwesi sihlanu sabakhwetha, umntwana inkosi uZolani Mkiva weContralesa uthi uluntu maludlale indima yalo ukunqanda inyikitya yokufa yabakhwetha. Sifuna nabezomthetho baqinisekise into kokubana aba bantu bazintswela boya bazizaphula umthetho bayabanjwa kwaye balandelelwe ukwenzela into kokubana banikwe izigwebo ezifanelekileyo kuba benza isinyeliso kwisiko elinenkqayi lemveli lethu.
Usweleka lo mntwana esenza ugrade 10 kwisikolo samabanga aphakamileyo iChief Henry Boglen yaye uza kungcwatywa ekupheleni kwale nyanga. Nangona usapho lwakwaBhongo lusithi alurhaneli inyawo lwamfene ngokuswelekelwa ngunyana walo, kodwa iinkokheli zomthonyama kweli phondo ngomlomo weContralesa zithi kubakhwetha abahlanu abaswelekileyo kuza kuthi ga ngoku, ababini kubo kufunyaniswe ukuba bakumabhoma angekho mthethweni. Kwelinye icala kulindeleke ukuba abo barhintyeleka ekuswelekeni kwabakhwetha eMonti bavele kwinkundla kaMantyi ingaphelanga iveki ezayo. Kwiindaba zethu kuChannel 163 ngokuphathelwa yiNewsroom Africa, ndinguNtsiki Noyiya eNtlaza, eMpuma Koloni. Umbutho we-Democratic Alliance unqumamisile ilungu lepalamente uRenaldo Gous ngelixa kulindelwe iziphumo zoluleko ngakuye, ukanti nekomishoni yamalungelo oluntu ivule ityala ngakulo kaGous kwinkundla kamakulingano yaseGqeberha ngezityholo zobuhlanga. Iingxaki zikaRenaldo Gous ziqale ngevidiyo awayithumela kwiminyaka eli-16 eyadlulayo nephinde yavumbuluka kumakhasi onxibelelwano nalapho wayesenza iintetho ezinobuhlanga. Kule vidiyo uGous uthi makubulawe abantu abamnyama kwaye uthi ukholelwa ukuba abantu abamhlophe baseMzantsi Afrika bayacalulwa. NgokukaGous le vidiyo wayixhoma ngelokuphendula kwingoma ethi bulala ibhulu. Ephendula kwiqonga le-X uthi le vidiyo ngoku isetyenziswa ngokuchasene naye. Ithi ifumanise ukuba le vidiyo yeyokwenene kwaye kungesosizathu yamnqumamisa kwangoko kwemisebenzi yeqela. Kanti apha estudio sihleli noNozibele Qamka Namayaba oditsha ntliziyo lemiba ephathelene ne-HIV and AIDS kwanguye nombhali weencwadi ezintathu. Phuma kwidolophu yaseGqeberha ziwazenzela igama kulo lonke eli nakwihlabathi ngokubanzi. Nozi, masikwamkele. Ndiyabulela. Masiqale sithi halala ntombazana ngencwadi yakho yesithathu. Nehleli kwindawo yokuqala ngoku kuluhlu lwencwadi eMzantsi Afrika ezithengwayo. Ingaba mhlambi le nto ikothusile okanye yinto obuyilindele yaye mhlambi zintoni izinto obufuna abantu bazifunde kwibali lakho? Kakhulu zininzi mos iincwadi kwimarket at the moment, so banayo laa nto ukuthi although you think incwadi yakho is good because nguwe ibhalileyo, but there's a lot of choices that are available kwimarket. But indothusile kakhulu when ipublisher yanfonela last week Thursday wathi ntombi you are sitting at #1, incwadi yakho yeyona ithengiweyo eMzantsi Afrika. So ndiyabulela kakhulu and judging from the feedback endiyifumeneyo kubantu abaninzi abayifundileyo, there are different parts umuntu azithathayo encwadini, whether kungokhula kwam and being raised by umama oyedwa okanye about i-HIV diagnosis, mhlawumbi umuntu yena akakho infected but ukhona umuntu amaziyo, uyabona. So zizinto ezinjalo nje abantu bathi hey ndiyarelate mani kwistori sakho, bendicinga singabout i-HIV yodwa but the more ndiyifunda the more ndiqonda ubana no man ikhona izinto endizithathayo. So ndiyabulela kakhulu ngokuzithoba. Nozi, sibuyele kule ndawo othi abantu bayazikhethela. Siye kule ndawo uthi nangendlela okhule ngayo. Uyatsho encwadini yakho into yobana ngaba utatomkhulu ongutata kamama wakho wemka wanishiya ekhaya walibangisa eGoli ngendlela ke zokufuna amadlelo aluhlaza, kodwa ngelishwa zangaphinda abuyele ekhaya aphinda akhumbule ekhaya. Nawe uyatsho into yobana ngaba ubudlelwane kunye notata wakho abukhange bube buhle ncam. Ingaba loo nto mhlawumbi ichaphazele njani wena ubomi bakho, ibe nobunzima obungakanani ekhuleni kwakho nangoku sewumdala? Well, yes, xa sikhula uyayibona ukuthi there's a special relationship umntana oyintombazana abanayo notatakhe. There's just something nje with the daughter and father relationship. So kudala ndayifuna for him but unfortunately zange ndibe nayo kuba ke utata wayengekho okanye engasoyanga. So yan affecta kakhulu because kwi-self esteem yayikhona laa ndawo ukuthi yazi ngase kubekho umuntu ongutata ozona afema, uyabona ba Nozi you are worth it, umhle, you know there's no mistake in who you are okanye indlela sakwenza ngayo yonke loo nto leyo. So yan affecta but as ndikhula eyona nto ndiqwalaseleyo ukuthi acknowledging indlela eyandenza ndifilishe ngayo and working towards being a better person. Nendlela ngoku mna endikhulisa ngayo umntanam is influenced by indlela ndakhula ngayo, that andifuna umntana afuneke ngoku ahilishe kwindlela endimkhulise ngayo or from me as a parent. So although kubuhlungu but I do believe ndingumntu kothatha izinto ezintle nakwinto zimbi. So ngoku ndiyazibona ukuthi bana I'm striving to be a better parent kumntanam because of those experiences. Xa sijonga kumba we-HIV njengomntu ke ophila nayo owathi wazibona wazibhaqa okanye uba uphila nesifo,
una 22 years old. Ingaba ngoku xa ujongile istigma sinjani linefuthe elingakanani kubantu abaphila ne-HIV? Lisa stigma sitshintshile from, you know, back in early 2000 where umuntu wawungafuna uhlala naye okanye kwaziwe ubana uyitshomi yakhe okanye ube close kuye because yoyika abantu bazawucemba nawe ne-HIV. But ngoku si-different kunoba xa umuntu endijongile mna, the way I talk, the way endiziphethe ngayo, yabona, I walk into a room and I'm confident, then kubekho le question ba kutheni njeyana kodwa uphila ne-HIV, yabona, ingathi i-HIV ikhetharishele abantu abathile, mhlambi omnye ngathi abantu abasokolayo okanye abantu ababhikileyo, abamnyama, funeka ube mbi according to them. So ikhona lanto xa when I walk into a room, I'm already discriminated because of how I look or how I am or how I carry myself. So ndiyafuna man ukuthi senze betere ngoba ke there is no face towards what HIV is. And in HIV are discriminating. It takes one incident and anyone can get infected. So I do believe that siyesa evolve, sa change over time. Abantu, they are aware of what is going on. But ikhona still, you know, landawana, imani si oba. Imani bene question mark, but not wena, Lisa. Awusoze. Because then you are already silencing the conversation. And then I'm finish about yo ainzoba nenhloni ke ngoku umchazela because already uzanjudge about not wena umhle unjena nento zinjalo. So but I believe nje simane sibe nezi conversations zinjena, abantu bazaba aware, we're going to have open conversations and we're going to get better. Nozi, incwadi yakho ithi positively me. Ingaba mhlambi ungathi kubaluleke kangakanani ubana ngaba umntu akwazi ukuthi mhlambi xa edibana neqabane lakhe akwazi ukukhululeka enhliziyweni achaze ngobume besimo sempilo yakhe? Lisa, into iqala kuwe. I can't seek validation komnye umuntu. Funeke mna ndizvalidate ukubana ndingunozi, I am enough, ndimhle, benzothi ndicula kahle kodwa ndikwazi ucula, but ndithetha kahle, I can carry myself very well. So as soon as ndizaffirmile ukuthi ndingubani ene ndiyazazi, once ndiye komnye umuntu ndiqale ngo-disclose i-status sam, it becomes a little bit easier because andizi kuwe ngokuthi ndizofumana imvume yokuba mna I'm going to live positively. I'm telling you, I'm opening up because now we're going to start a relationship or whatever the case may be. So iyanceda lanto kakhulu bana uzaffirme wena, ubene sure ngesiqu sakho. And then whatever anyone else is going to say comes secondary, because wena usozigqibile kakade. So umuntu ufuneka nyani azisebenze kakhulu. Ndiyayirecommend i-therapy, ndiyarecommend to have a good support system, and then enye nenye izawulandela. Inkulu indima edlalwe ngumZantsi Afrika kumba ojongene ne-HIV and AIDS. Ngaba mhlambi zeziphi ezinye izinto ocinga into yobana ngaba mhlambi urhulumente angenza ngcono kuzo? Lisa, kule nto uthi ulukhulu indima edlalwe ngumZantsi Afrika. I'm a new mom. Umntanami just turned 1 and HIV negative, and that is through the PMTCT program, Prevention from Mother to Child. So nje ndiphila ne-HIV, ndiyakwazi uthatha i-precautions through treatment, so that I'm able to have children, and aba bantwana bazawuzala be-HIV negative. So zezinye izinto ezenziwe ngumZantsi Afrika. But I do believe ukuthi bana zi-interventions ezinye ezingakho reflective of i-realities in the world. And ndifuna ukuthi siyabashiya abantu abangodada kwi-interventions zethu, because they mostly catered to abantu abangomama namantombazana amancinci. So i-interventions really need to be reflective and zingabashiyi ngasemva, because we live in the most patriarchal society where uzawunceda umuntu ongumama uyabuya endlini uyabethwa. Okanye achazelwe ubana awuzutya ezopilisi uzifumene ekliniki. So ezo interventions ke ngoku zingasebenzi, kanti if ubuqale kanye kwinhloko yekhaya utargethe yona, enye nenye into izawulunga, uyayibona? So we have to understand those cultural differences and what is happening on the ground. But the more sithetha once again about ezi zinto, because abanye abantu are not in touch okanye abakho apha ngaphansi kule ndawo sihlala kuyo. So yiloo nto ndisebenzisa istory sam most of the time to highlight ezo zinto ba when niyabatarget abantu abangomama, abantwana, kodwa abantu abangodada niyabashiya ngasemva.
Luzi masibulele sisi kakhulu sithi halala futhi. Ngiyabulela Lesi. Nkosi kakhulu. Sibambe ngazo sibini ke nguNozi Qamngana Mayaba ke lowo. Nkosi kakhulu kuwe ke mamqwathi edeskeni yakho yendaba ndiyakubulisa kakhulu ke mbukeli wami ekhaya ndikwamkele nam kaloku kwelami methuna iqoka lemozulu mna ke ndikuthabile makhaphela uMamthembu Mzonsundu nansi imozulu sizawuvula ke mbukeli ekhaya ngokuphawula ngokubazi kaloku ingxelo ezintsha kakhulu zeziganeko zemozulu ukutshisa kwela kaloku nemvula kakhulu nje kuMzantsi Afrika kuphela ubuphawela ku-Upington umzekelo phaya ekuseni bevuswa ngala 13 degrees belusongo usuku phaa ku-Upington futhi ngo-27 degrees Freiburg kuyabanda phaya ekuseni ngesasibhozo kanti ke mbukeli kutshisa kamandi futhi kwakhona kwindawo ezininzi futhi ngo-19 degrees phaya kwindawo ezifana nasespringbok kuyabanda ekuseni ngo-7 degrees Vredendal ku-10 phaya ekuseni mbukela kakhulu into kakhulu imozulu phaa futhi ko-Alvan ekuseni noxa kubanda kakhulu kala 5 degrees phaya ephondweni lempuma koloni ngo-19 xa belusonga usuku lwabo Burgersdorp phaya ekuseni kuyabanda kakhulu ke mbukela ngesithathu kanti lokho etshitshela imozulu futhi qabaqaba amafu ka-22 phaya ephondo lase-Free State ngomso kuncam apha eMzantsi Afrika indawo ezifana phaka kaloku eSasolburg umzekelo ubukeli neziphaluka ku-7 degrees akhona kamafu ekhatshwa ngumoya ka-20 degrees ebusuku imozulu phaya ephondweni lasentshona koloni ngomso Beaufort West ku-11 degrees phaya ekuseni funeka kamandi bantu amafu kakhulu phaa futhi ngamashumi nje akhatshwa sisithathu kuyabande Oudtshoorn ekuseni ngo-11 nansi bethuna imozulu phaya ephondweni lase-Northern Cape ngomso koKuruman phaya ekuseni bevuka ngesibhozo belusonga beluvala futhi usuku napha kaloku Kimberley ngamashumi nje akhatshwa sisine ithi ke mbukeli imozulu phaya ephondweni lase-Northwest ngomso phaya eMoruleng umzekelo phaa kuyabanda ekuseni bevuka kaloku ngesasithandathu balusoka kamandi futhi usuku nelanga lihlabile umhlaba phaya ku-25 degrees sithi chu sijonge kaloku bethatha eGauteng province apho sikhoyo amazantsi weli phondo Vereeniging phaa umzekelo futhi kuyabanda kakhulu phaya ekuseni futhi ngesibini balusonga usuku beluvala kakuhle noko kuthe qabaqaba nje amafu ka-21 degrees xa sinyuka sijonga phaya ephondweni laseLimpopo phaya koPhalaborwa phaya ekuseni futhi ngeshumi nje likhatshwa sisine asekhona amafu abandayo phaa ngokuhla futhi ngamashumi nje mbukeli nesixhenxe sehla njalo sichu jonge phaya ephondweni laseMpumalanga ngomso eMalahleni phaya kuyabanda ekuseni ngo-7 degrees asekhona futhi amafu ukhona umoya phaya obhudla kakhulu phaya ukhatshwa zingcingane phaya ngo-20 degrees embobolabole kamandi nje kakuhle masiva besisongo bezwe kakhulu phaya KwaZulu-Natal ngomso ekuseni phaya koNewcastle bevuka ngesine balusongo usufuthi ngo-24 degrees phaya ke kumantla weliphondo ephongona phaya umzekelo futhi bavuka kamandi ngo-11 degrees phela apho kaloku imozulu mnandi ndoda bethuna ndithathe kangaka kaShelly Miyode Kamnandi mawethu.